Infelizmente, Orsamentu Jerál Estadu 2025, ho montante biliaun 2.6, pasa iha finál globál. Hafoin loron hitu nia laran Parlamentu Nasionál hamutuk ho Governu halo diskusaun iha faze espesialidade, no loron hitu iha faze jeneralidade, kuarta-feira lokraik ne'e, Orsamentu Jerál Estadu 2025 aprova no pasa iha finál globál, ho votus a favór 42, kontra 23 no abstensaun zero. Iha nia diskursu ikus ba finál globál Orsamentu Jerál 2025 nian, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hato'o apresiasaun no agradesimentu ba kontribuisaun deputadu no deputada sira hotu iha Parlamentu Nasionál. Ha'u agradese ba Parlamentu aprovasaun Orsamentu Jerál do Estadu, no mós renovasaun de votu de konfiansa ba governu. Ha'u ke dada malu, mas permita-me, Exelénsia Señora Prezidente do Parlamentu Nasionál, i señoras no señores deputadus sira, atu hato'o ka espresa ha'u-nia agradesimentu no apresu ba kontributus husi deputadus hotu-hotu i husi bankadas parlamentares hotu-hotu. Debate ne'ebé ita hotu asiste, rona no haree no partisipa husi kedas inísiu novembru, fulan novembru ne'e, ita bele dehan katak debate ida altamente partisipativu no pozitivu. I ne'ebé hotu-hotu bele kontribui i husi debate ne'e mós governu iha hetan oportunidade atu espresa governu nia vizaun no governu nia responsabilidade. Demokrasia ne'ebé. Nune'e mós Prezidente Parlamentu Nasionál, ho matan-ween haksolok nian, hato'o agradesimentu ba deputadu no deputada sira, tantu husi bankada governu no mós bankada opozisaun. Husik ha'u remata também, ya, ha'u agradese korasoens, posivelmente ho emosaun, maibé ha'u agradese dala ida tan. Juntos venceremos. Ne'ebé, distintus deputadus, muitíssimo obrigado, muito boa tarde. I ha'u husu ba Komisaun C atu hato'o redasaun finál iha futuru prósimu, se bele. Maske antes ne'e, liuliu iha tersa-feira ne'e, konsege mosu dezentendimentu, maibé iha kuarta-feira loraik ne'e, hafoin OJE 2025 pasa iha finál globál, situasaun kalma, la iha barullu, deputadu sira husi membru governu sira hatudu sira-nia maturidade polítika. Tanba la iha ona perguntas no intervensaun husi deputadu sira, nune'e artigu 9 kona-ba entrada em vigor no produsaun de efeitu aprovadu, no votus a favór 42, kontra 23, ho abstensaun zero. Nune'e Orsamentu Jerál tinan 2025, ne'ebé ho montante biliaun 2.6, pasa iha finál globál. Portantu, votus a favór 42 ne'e, votus 31 mai husi bankada CNRT, votus neen husi bankada Partidu Demokrátika, no KHUNTO lima. Enkuantu votus kontra 23 ne'e, kompostu husi bankada Fretilin 19, no votus haat husi PLP, nune'e totál votus hamutuk 65. Maske tuir ajenda inísiu diskusaun ba OJE 2025 ne'e hahú husi loron 6, no sei remata iha loron 25 fulan Novembru ne'e, maibé tanba durante diskusaun situasaun la'o ho kalma, nune'e to'o iha kuarta-feira, loron 20 ne'e, finaliza iha finál globál. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.